Guys, nabiyang-biyang oh, bangon oh. Kalingkod na. Lo. Kalingkod na. Oh. Higda lang lagi ikaw, higda. Higda lang. Higda lang ba? Higda do yan, higda na. Kaya na niyo bangon guys oh. Kaya na oh. Kalingkod na oh. Koy dia. Kalingkod na oh. Kalingkod na. Lo. Matumbar kay papalo. Ito. Sa muna oy. So guys, lingkod na biyang-biyang oh. Lingkod na.